Илахҿыху, агәалаҟазаара бзиа зцу Аҟәатәи аиԥхныҩларақәа захьӡу аспорт усмҩаԥгатә мҩаԥысуеит Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы. Ари аиԥылара еизнагеит хыԥхьаӡара рацәала ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа аспорт абзиабаҩцәа. Иазгәаҭатәуп араҟа аспортсменцәа рыдагьы ишалахәу Аԥсны еиуеиԥшым аусбарҭақәа рхеилак ахаҭарнакцәагьы. Дара зегьы ирзаԥҵоуп еиуеиԥшым адистанциақәа. Ашьыжь асааҭ 8 инаркны Аԥсуа ҳәынҭқарратә драмтеатр аҿаԥхьа Аҟәатәи аиԥхныҩларақәа рзы ассир зҽаныҵыз 500-ҩык инарзынаԥшуан. Аамҭа мгакәа алахәылаҩцәа зегьы рномерқәа иааины иргон, иара убасгьы еиуеиԥшым адистанциақәа ралхра азин рыман. Иара зыҽҭазгаларц зҭаху даараӡа ирацәоуп, аха ҳара ԥхьаӡарала 500-ҩык, 500 ҭыԥ роуп иҳамоу. Егьи иааиуа ашықәс азын иара ахыԥхьаӡара ацҵатәуп, избанзар аинтерес аазырԥшыз даараӡа ирацәоуп. Шьыжьнаҵы ақалақь аҿы еилашуаз аспорттә еиндаҭларақәа ирыхәаԥшырц иаауан хыԥхьаӡара рацәала уи абзиабаҩцәа. Аиԥш зеиԥшу аиԥхныҩларақәа хышықәсоуп аҳҭнықалақь аҿы еиҿыркаауеижьҭеи. Араҟа алахәылаҩцәа зегьы ирзаԥҵан хә-дистанциак, километрак, 2,5-ки, 5, 10, иара убас раԥхьаӡа акәны 25 километра адистанциа рзаԥҵахеит. Иналукааша ҭагалантәи аиԥхныҩларақәа хацыркхеит километрак адистанциала, уаҟа рҽаладырхәит 12 шықәса рҟынӡа зхыҵуа ахәыҷқәа. Зынӡа ихәыҷӡақәаз рҭаацәа рывагылан иҩуан. Иазгәаҭатәуп аҩра ишалахәыз згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәагьы. Араҟа актәи аҭыԥқәа рбамызт, ажәакала, алахәылаҩцәа зегьы рлацәақәа еиҟаран, афиниш аҟынӡа иааӡаз зегьы аҳамҭақәа ранаршьуан. 11 шықәса зхыҵуа Александр Шелудько хышықәса ҵуеит аӡсара, абокс, ашахматқәа иҽазыҟаиҵоижьҭеи лассы-лассы иҽаликаауеит. Уажәы километрак адистанциаҿы арԥыс алҵшәа бзиа ааирԥшит. Ну, это было тяжело и нелегко, потому что у меня был ещё хороший соперник. Он тоже лёгкий атлет, как я понял. И он, ну, я всё равно поборолся за первое место и занял его. Есышықәса аиԥхныҩларақәа бжьазмыжьуа ҳара ҳзы уажәшьҭа итрадициатәуп ҳәа изыԥхьаӡо апауерлифтинг азы аспорт азҟаза Владимир Габуниа иԥа хәыҷы диваргылан дыҩуан. Руслану 4 года. Дистанция 1 километр. Пробежали довольно-таки легко. Мы участвуем каждый год, не пропускаем. Вот, чтобы у детей был интерес к чему-то, стремились. Ну и это ещё и удовольствие. Ҳтәылаҿы ааигәа аҿиара зауз Аԥсны атриатлон афедерациа аспорттә еиҿкаара «Спорт Аԥсны» иахьа иузгәамҭаӡакәа аизҳара иаҿуп. Уи напхгара аиҭоит Борис Барцыц. Афедерациа ахада иҳәеит, ҳаԥхьаҟа еиҳа инарҭбааны адистанциагьы рдуны амҩаԥгара ргәы ишҭоу. Ҳтәылаҿгьы ас еиԥш аспорт хҭыс дуқәа рымҩаԥгара даара ихадоуп, ауааԥсырагьы рнымԥшыр залшом, иҳәоит Борис Барцыц. Анаҩс 2-километраки бжаки адистанциаҿы аҩра сынтәатәи аиԥхныҩлара аиԥшҵәҟьа ҷыдала Аԥсны Аиааира 25 шықәса ахыҵра иазыркит. Ари адистанциа иалахәын қәрала 8 шықәса зхыҵуа инадыркны 15 шықәса рҟынӡа. Аҩрақәа инарҷыданы иреиҳау адистанциақәа ирылахәхараны иҟаз аҽазыҟаҵарақәеи абрифинги рыла иалагеит. Четыре, три, два, снова степ-тач. 2-километраки бжаки аҩраҿы 10 минуҭк рыла афиниш аҟынӡа днаӡеит 13 шықәса зхыҵуа Артур Хаџьаиан. Я люблю бегать, люблю спорт, я занимаюсь каратэ. Мой брат тоже занимается каратэ, и мы решили первый раз поучаствовать на этих соревнованиях. Соперник был очень тяжёлый, тоже быстрый очень. Ну, я выложился на полную, на полные силы. 5, 10, 25 километр адистанциа иҩуаз зегьы еицыҵҟьоит. 5 километрак аиԥхныҩлараҿы актәи аҭыԥқәа хәба ааныркылеит Аҟәатәи арратә ҵараиурҭа ахаҭарнакцәа. Иреиӷьыз алҵшәа ааирԥшит Алан Ҳалуашь. Абарҭ акурсантцәа ҩымз инареиҳаны аҽазыҟаҵара ҳаҿын, есышьыжьымҭан абра ақәа леиуама, амра ԥхама аҽазыҟаҵара иаҿын. Иахьа ишыжәбеиԥш, аҭыԥ бзиақәа зегьы аанызкылаз ҳа ҳауп. Иазгәаҭатәуп урҭ рхыԥхьаӡараҿы ишыҟаз зымаха, зышьаха змыхәо, дара-дара рыбжьара еиуеиԥшым аспорт хкқәа рҿы еицлабуеит. Ҳгәы ҳарҿыхьуам, ҳаибабоит, ҳаизнагоит, абасала ҳгәы каҳажьуам, рҳәоит дара. Хәыҷык цәгьан, аха сзаҳан, са ушьҭа сажәхьеит. Всё равно ак ҳаҿуп. Аинвалидцәа ргәы икармыжьырц спортгьы хәыҷык амч унаҭоит. Уи азоуп убас изаҳҵо. 10 километрак аҩраҿы иҽаликаауеит аспорт абзиабаҩцәа рыбжьара иқәгылоу Урыстәылантә Матвеи Филя. 42 минуҭ ирылагӡан афиниш аҟынӡа дааит, ари адистанциаҿы иара ирекорд 38 минуҭ ауп. Мне вообще понравилось первым бежать. Больше поддерживают, нежели бежать вторым или третьим. Я мог бы ускориться, но не было смысла, потому что за мной никто не бежал. Был бы старт в 7 утра, все бы проскочили бы идеально, особенно те, кто бежит длинную, 25. Ари адистанциаҿы аҭыԥҳацәа рыбжьара аиааира лгоит Валериа Кәакәасқьыр-ԥҳа. Иҳәатәуп, ҷыдала ари аиԥыларахь ааԥхьара шлымаз Урыстәыла адунеи зегьтәи аԥшӡаратә конкурс 2010 шықәсазы иаиааиз Ксениа Сухинова. Лара 10 километрак аҩраҿы лхы ԥылшәеит. Ксениа лкариера анаҩс аспорт дазҟазоуп. Абиатлон, агимнастика, аӡсара уҳәа акырџьара дықәгылоит. Аспорт сыԥсҭазаараҿы ихадоу акы акәны исыԥхьаӡоит, лҳәоит лара. Я с удовольствием поддержала это замечательное мероприятие. Оно несёт очень важный смысл. Всё-таки 25 лет с момента победы в войне. И мне кажется, если бы все люди выходили в годовщину войн не с оружием, а с кроссовками в рюкзаке, то планета была бы абсолютно другой. И столько радости сегодня, и улыбок, и у детей, которые пробежали, и у взрослых, и люди, которые поддерживались на дистанции. И действительно праздник спорта. Зегь раасҭа иреиҳаз 25 километр адистанциаҿы аиааира игоит аспорт азҟаза, иласу атлетика, акыр шықәса зҽазыҟазҵо, Аԥсни уи ианҭыҵи иреиҳау адистанциақәа рҿы зхы ԥызшәо, уи аиааиралагьы хзыркәшо Дмитри Зинченко. Первая половина ничего, вторая немножко трудно, наверное, из-за погоды. Так, в целом, ничего, терпимо. Ну вот как с первого раза, как его начали организовывать, я принимаю участие. Аҭыԥҳацәа рыбжьара лҵшәа бзиа аалырԥшит Татиана Ергунова. Ҷыдала амарафон адгылара арҭеит Аҟәа ақалақь аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы аилакгьы. Дара ирҳәоит аҿар аспорт адыԥхьаларазы ишеиҿкаалатәу ас еиԥш иҟоу хра злоу ҳаолимпиатә спорттә еицлабрақәа. Аиааира акәӡам ихадоу ари аицлабраҿы, зегь раԥхьаӡа иргылан алахәроуп, ауаа еиднакылоит, аспорт агәабзиара мацара акәӡам. Иахьа ижәбоит зегьы ргәалаҟазаара бзиоуп. Аҟәатәи аиԥхныҩларақәа рҿы зҽалазкааз аиҿкааҩцәа рыхьӡала иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәеи амедалқәеи аҳамҭақәеи. Асида Саӷариа, Александр Чернов, «Аспорт адунеи».